Para mí. Che mba'erã. Che mba'erã. Para ti. Ne mba'erã. Ne mba'erã. Para él, ella. Imba'erã. Imba'erã. Para nosotros. Ñane mba'erã. Ñane mba'erã. Para nosotros. Ore mba'erã. Ore mba'erã. Para ustedes. Pene mba'erã. Pene mba'erã. Para ellos, ellas. Imba'ekuerarã. Imba'ekuerarã. De quién es este aro? Máva mba'e piko ko namichãi? Máva mba'e piko ko namichãi? Este aro es para mí. Ko namichãi che mba'erã. Ko namichãi che mba'erã.